Ndadibana nomnye utitshalakazi kwesinye isikolo uthi yetata umvinjelo amadoda zizinja. Ndithi mna hayibo ungawathuka amadoda uthi zizinja ngoba nam ndiyindoda. Xa uthuka indoda uyithuka kum nam ndiyiyo. Now suwathuka amadoda wathi hayi ke ngenxa yoba ungumfundisi wena manje ukuyeke kodwa zizinja. Ndabona uba andizuyiva ingxaki yalo nkosikazi uba yenzeni inja yakwakhe. Ndavuma ndawavumela nawe engekho amadoda pha ndathi wachanile sizwe ngoba ndifuna uba atsho le yakwakhe inja athi agqibe ndive yakwakhe ndawavumela amadoda ayengekho pha alapha namhlanje ndathi wachanile sizwe. Ndathi kodwa amadoda noma ezizinja undifaka nam zintathu iintlobo zezinja. Ndifuna ukuva uhlobo lenja yakwakho. Ndathi wathi zeziphi? Ndathi ndizokwenzela lula ngoba khona omama abatshatileyo aba ndizobaxelela iintlobo zabo. Ndathi ndizokwenzela lula. Nathi inja yokuqala ndiyayicaphukela loo nja inja ethi xa iphumile ekhaya ihambe ingaphindi ibuye. Ibizwe kokhumbula ekhaya buyele ekhaya sayigqilise Vereeniging. Yabona zidla ngokudukela kwela xa kuba ndidla koyi-4 Vereeniging kuba sayigqibelise Vereeniging. Omnyaka kwazi noba iVereeniging ukuthi seVoornaging sayigqibelise Voornaging. Bathi abanye yayiyotshona eGoli iyophangela zange iphinde ibuye iminyaka iyi-20 ingasabuyi. Luhlobo lenja oluthi xa luke lahla ithambo kuloo ndawo luhlalapho. Luhlale mntanam lufike sekho abantwana kulamzi luteketisa abantwana engabaziyo. Akaba nesiduko sakho xaba mama bezubani uthi uyabona amadoda akakwazi nokududuzela umntana engamaziyo ngoba ifuna unini uthi kanti amen. Sohamba uqaba ziduko zokuthuduzela nje ufunani. Ndadibana nenye intombazana ndithi kuye lo sisi ndiza kuxeleleza kwiindaba kodwa manje ukuxeleleza amadoda. Ndithi ke ngoku uhlobo lesibini lenja uyabona ke olwesibini lenja ungayiphikela ayihambi le ilalapha ekhaya. Xa uyibona ufika ikhedama apha endlini khedama apha eyadini awulibali kanti udibana useyivela iyawazi amaxesha akho iyayazi uba xa utshone ngapha mayitshone nga uzobuya nini xa uthi uyafika ikhedama apha emthunzini kanti seyivela uzokothuswa kukuthi apha ngaphesheya nanku umbundlwana ufana nophofa wapha endlini. Obesathi hayibo lo mbundlwana utheni wafana kangakano lo mbundlwana lona funa i-DNA umbundlwana ngoba lo mbundlwana ufana napha endlini kodwa utata ayinoba ngowakhe ngoba uhlele esendlini khosuka ngalala endlini. Lo mbundlwana uyefana kodwa ayinoba ngowakhe lo mbundlwana ngoba uhlele esendlini. Uyabona uba uhlele ecaleni komkakho namhlanje noba ndishumayela uba uhlele ecaleni komkakho bendizothi khawubuze wena mka uthi lolu buhlobo lenja yakwakho. Ameni. Uthi tata ndingajongi kuye andijonganga kuye ndijonge kuni ngoba njalo ekhedama ephaya nzabanye uyaqonda yo lolu hlobo kanye nkosikazi akazi uyothuka mhlafayo ungena amaphepha athi xa kusabiwe ilifa nanko omnye wakhe. Ithini amen. Hlobo luni lwenja hlobo luni
uhlobo luni mamela nokuxelela ndathi kulo mna ndilolu hlobo lwesithathu apha ezinjini ndiyafuna ulazo lwesithathu olu lunomfundisi ndathi ndilolu lwesithathu ngoba sowushilo wathi zizinja konke ndathi ke ngoku mna ndilolu hlobo lwesithathu wathi lolu pholo ndathi mna ndilolu hlobo lwenja ehlala etsheyinini ndiyabona ke ehlala etsheyinini ungayithemba noba uyithembanga themba itsheyini uyayazi uba uma uyishiye etsheyini noma ungayiboni banjwela itsheyini shout hallelujah yintoni itsheyini mhlobami itsheyini ivangeli uthi uPawulos asinamahloni ngevangeli likaKristu ngoba lingamandla kuthi apha esisindiswayo mna ndiyahamba ndiye phesheya ndiyoshumayela khona nkosikazi ndiyishiyile ndihlale 3 months eAmerica nkosikazi akana-stress into emenza angabi na-stress yintoba inja yakwakhe isetsheyinini mntanam ehlupheka umfazi onenje kakhule kwakhe ngoba kufuneka amane ibuza uba uphi ngo